N yuli n booni Alhassan Alidu Abukari, Accra comedian tabi sɔŋ n tiɛha yin kuli nyɛma ŋɔ maa n yɛli mi pam n bɔri ni yi tabi sɔŋ ma ka awards maa ka n deei li. N tiɛha ka mi ko n nyɛma ti nyɛla ti niriba anahi ti niriba anahi maa ni n tiɛha o yɛri maa bi guuya pam. N mi bilifu maa ni bi guubu maa zaa yoli haba ti nyɛla ban yɛn gari bi zuɣu n ku mi haba ma ti ku yɛn chɛ like ti ku yɛn chɛ movie awards maa gba ka ku labina taaka music n mali taaka n taaka music fans ka bi yɛn sɔŋ ma ka kpuɣi jaashee maa ka di zaŋ kura taaka music n tiɛha n ku bɔri ni a tabi sɔŋ ma ka bi mi a yɛn niŋ shɛm n code pa ti screen maa zuɣu a yi lihi screen maa zuɣu a ni nyɛ ti code a yi lihi di zuɣu a ni nyɛ n code di nyɛla jinjin 53 jinjin 53 n nyɛ n code a mi ku tooi n vooti bee a ku tooi follow instructions maa pahi n suɣulo n number pa screen maa zuɣu a ni nyɛli di nyɛla 0245 217281 a ni mali sɔŋsim shɛli a ni tooi send niŋ na n mobile money maa ni ka n zaŋ vooti n maŋa n tiɛha ni ku mali lahabali shɛli ni n ti n ma bihi ban be Dagbaŋ n tabili Accra n bala maa eh suɣuli tabi sɔŋ ka ti di award maa n bela best comedian Accra n tiɛha ni mali yɛltɔɣa shɛli n bala n paɣiya.